Nang·ni gisiko na·a maikoba dake janggi tanganio nambate janggi tangna sikama? Ma na·a jakni kamrangko skie ra·na sikani dongama? Indake ong·genchimode, hai an·ching da·alo A·chikrangni gisepo saksa doktor ong·e jatni ganding chindingko ripingna miksongan baksana songa damrango donggipa manderangni janggi tanganirango dakchake on·gipa mandeni gimin ma·sie ra·angna. Anga skangonian, bilsi 20, 25-rangna skangonian anga ia A·chikrangni ganding chindingko ripingna sikani angni gisiko dongachim. Maina uno mitingo anga nikna man·a, an·chingni ia jakchi dokgipa ba handloom weaving-ni production-rang bilongen komia gita nika. Uni gimin ra·na am·genchim ong·ba manderang neng·nika, brenaba altuae man·ja. Maina ia A·chikrangni ganding chindingko jekon dakmanda ine aganachim, iakode mamung saloba machine-rangko jakkale dokja, indiba handloom ba jakchi dokgipa loom-rangchisa doka. Uni gimin anga iako ripingna sikani angni gisiko sokbae, anga iako dakna sikani angna adita bilsirangna skangan ong·aha. Aro anga uako gisiko donenba 2010 bilsimangoni anga iako ka·sine ka·sine dakna gita joton ka·na a·bachengaha. Angna a·bachengode anga chonchona patterns-rangchi aro an·tangni design-rangko chanchie angni original ideas-rangchi anga dokgipa sakgni baksa a·bachengaha. Aro 2014 bilsirangoni ia angni tarigipa design-rangko manderang namnikani ja·manonide iara bang·a dokgipa manderangko am·dape, rimchape mingna dokenba chinga cottage industry dakenba noktangtango ia je dakmandako dokgipa manderangni noktangtango chinga iako a·bachengatna gita man·aha. Aro da·o bilsi 10-mang ong·angeha aro ango sak 20 dokgipa manderang gnang. Dr. Angelis A. Sangma, ba·ra dokgiparangna ka·dongani aro ning·tugipa songo donggipa manderangna ka·sachakaniko on·e uamangni ka·tongrangko an·sengplatgipa ong·a. Uni dakmesokani bang·a manderangna didianiko on·gipa ong·a. Ia sal somairango an·tangtangko on·kange an·tangna chanchipilgija sakgipinrangna dangdike on·na sikgiparangni golporangko knarongbrija. Indake ong·genchimoba mande sal ong·e bebe ong·anio aro ka·sachakaniko gamchate ra·giparangba adita manderang gnang. Dr. Angelis A. Sangma gisiko nanggipa medical professional aro ba·ra dokna sapgipa saksa ong·a, jean songsalo kenchakani gnang janggi tangenggipa manderangni naljokanina an·tangko on·kange dangdike on·aha. Ning·tugipa songrango janggi tangenggipa me·chikrang aro bi·sarangni naljokanina an·tangko on·kange dangdike on·giparangko salantio nikna neng·a. Sangma medical doctor ong·e bang·a janggirangna gisik ka·tong gimikchi dangdike on·aha. Indake uni songreani 1994 bilsio State Board porikako seanio top 10 list-ni chetgipa biapko man·enba Turani Christian Girls Higher Secondary School-ko niksengatgipa ong·aoni a·bachengaha. Angelis 2003 bilsini December jao State Service-o join ka·aha aro songadam nokadamrango bakrobate uandangdike on·gipa ong·aha. Uni a·bachengdilanggipa kamrangara ICDS program-rang, songo noko an·seng baljokani gimin uiataniko tang·doatani, bi·sarangna vaccine-rangko re·roroe su·ani, ma·a sakantikon an·o dongengmiting somaio naljoke dongchina aro hospital-rango bi·sa an·pakchakchina ku·patianiko on·ronggipa aro didigipa ong·achim. Uni kam ka·anichisa Rongram block-ni ning·o dongsranggijaoni sak 12 ba sak 15 ma·giparangni jantio hospital-o bi·sa an·pakchakani tang·dobana a·bachengaha. Aro ja·mano sak 25 ba sak 26 ma·giparang hospital-o bi·sa an·pakchakani bariroroaha. Indake iarangni gisepon ua 2014 bilsio jatni dakbewal ba·ra dokaniko a·bachengatskaha. Ua niksamsoa gnang gisiko nangbee A·chik jatrangni ganrongbaenggipa sarong aro dakmandarangko dingtang dingtang noksarangko on·enba dokna a·bachengaha. Ia design-rangko graph paper-o salenba plain paper ba lekkao jitatskae rong gnanggipa kolomchi rong nongskaa, jean jatni dakbewal rikbewalrangko aro skakoanio changa sapaniko mesokaniba ong·a. Jekon man·na gita pilak me·chikrangni nikjumanganiba ong·achim. Handloom weaving-ko dakna gitara on·tisa neng·kalani kamrangde ong·ade ong·a. Maina iako anga design-rangko an·tang chanchie mitamrangko graph paper-o incorporate ka·enba anga taria, aro tariani ja·mano sketch pen-rangchi dakani kamrangara iara bilongen tedious work ong·a aro ru·ute somai nanga. Uni gimin iako dakna gitara anga somairangko bang·e cha·ani gimin anga salode mamung dakeba anga somairangko man·ja. Uni gimin anga walo iarangko dakna gita nanga. Aro nokoba anga nokni kamrangko niata baksanaba angni an·tangni professional work-chiba niatna gita nangaia aro an·tangni dedrangrangkoba niatna gita nangaia. Iarang gimikko balance ka·na gitara indita altuade ong·ja, indiba anga joton ka·enga aro walo anga ba an·tangni choljokan somaio iarangko dakenba gana dokgiparangona re·baenba uamangna iarangko maidake dakna nangachim, colour mixing-rangko gimikko anga skie on·aina gita nanga. Maidake colour-rangko mix ka·na nanga, mai rongrangko bringen aro dakmanda mai dakgipa doken ia kildingrangko, colour-rangko gimikkon anga an·tangan personally iako choose ka·a aro anga an·tangni design-chisa iako tariengani gimin iara angonien ong·na nangaianimin anga uamang baksaba somaiko bang·e spend ka·na gita nanga. Indake dakmandako manderangni nangnikanirang batroroengon ua chonbegipa cottage industry ba karkanako kuliaha, jeon bang·a nokdangrangko aro ba·ra dokgiparangko kam ka·anio jakkalaha. Angni iako a·bachengatani miksonganiara a·bachengode mongsongbate ia rural areas-rango kam gri dongenggipa manderang bang·bea. Uamangko anga employment on·na gita ba kamko on·na gita, janggi tangani cholko on·na gita anga uamangna sikaha. Mongsongbate me·chikma dolrang aro ia me·chik dolrang uamang da·o kam gri dongenggiparang angni ba·rarangko dokenga aro uamangnaba ian janggi tangani chol gita ong·enga. Aro bang·bata somaion uamangni dedrangni school admission-rangna, college admission-rangna uamang cholgrigiparang ong·ani gimin rang·sande uamangni jako tangkarang dongjagenchim ong·omangba anga uamangna on·soe dakchaksona man·enga. Uaba mingsa angna bilongen gisikni gita kusiniko ra·baa. Uni gimin angni iako a·bachengatanide mongsongbatede A·chik jatni ganding chindingko ba traditional ethnic wear-rangko ripingna gita aro cholgri manderangna dingtangmancha uamangna janggi tangani cholko on·na gita miksonganio angara a·bachengaha. Dakmandana agreba mask, jacket, waistcoat, handbag, ba·ra chinani stoles aro shawl-rangkoba tariaha. Anga an·tangba dakmandana bang·e skangonide gana namnikgipaba ong·ja aro bang·e brigipaba ong·jachim. Indiba jensalo anga iako interest ra·aha, bilsi 20 mangna skang uno mitingon anga an·tangan an·tangni original ideas-rangko jakkalna gita a·bachengaha. Maidake tariode, maidake ong·katgen, maidake tarigenchim ong·ode sile nikgen, uarangko an·tangan anga gisiktango chanchie chanchie iarangko design ka·na gita a·bachengaha. Aro manderangni regular an·chingni nikronga gita anga dokna sikjaha. Dingtange unique ong·e aro jekon agangenchim ong·ode, changsa niatgenchim ong·ode, at one glance-an angni dakmandakode dingtange nikgen. Uandake mangna iako anga a·bachengatna gita anga rakken kamko ka·aha aro an·tangni original ideas-rangchi, anga an·tangni patterns-rangchi, dingtange placing-rangko a·bachenge, dingtang dingtang dake mangna pattern-rangko dokrong bewal gita dokgija anga dingtange iako a·bachengataha. A·song gimikko sagop sabisi giproroeng mitingo aro giroroani matchot man·ani somaioba uni design-rang namen mingsingako man·aha aro manderang bang·batan uni design-ko namnikgiparangni dabianiba batroroaha. Una agreba gipin a·songrang jekai UK, Russia, Europe aro Bangladesh a·songrangonaba uni tarigimin bosturangko watataha. Ia piece-kode Ireland-o evening dress contest-na tariatskaenga. Dress-de tarijawaha, indiba asol A·chikni ganding chindingko showcase ka·na gita Ireland-ni dress competition-o iakode susapana gita tariatenga. Iakode dakmanta daken ganaigen, aro kosako iana matching ong·emna ia apsan handloom-chian ba·rani piece-ko tariemna cholako tariatenga. Unigimin iade da·o UK-ni ge·sa racing competition-ni somai mitingo evening gown-ni contest dongana, unigimin uno participate ka·na sienga ia. Dakmandarangko ba A·chik jatni ganding chindingrangkora Garo Hills-osan ong·ja, India gimikoba niksengangchina, aro uasanba ong·ja, a·palchinaba gipin gipin a·songrangona ba gipin gipin countries-rangonaba iako ra·anganichi an·chingni A·chik jatnan mikkim rasong ong·china inenba angni gisiko sika, aro da·o ian indike dakarangko anga an·tangan mikrontangchi nikangna man·ora gisikni gita anga bilongen satisfaction-koba man·a. Unigimin mikkangchiba anga iako ia Garo Hills-osan, Garo Hills-ni manderangnasan inemingna tarigija, indiba chubata level-rangona, chubata gadangona iako ra·doe A·chikrangni ganding chindingko niksengatna sikanirangba gisiko gnang. Uni gimin anga iana rake kam ka·engon sakantini support-koba nanga. Aro da·o dipete dingtang dingtang a·palni show-rangonaba okamaniko man·engachim, indiba anga iako dakna gita changsaba re·ongkatna gita man·kuja, anga a·gilsakni gita dingtang dingtang neng·nikanirangko man·e, anga da·o dipete mamung dakeba a·palchini platform-rango anga participate ka·na gitaba man·kujaenga, indiba angni products-rangko sokatenga, aro India-ni dal·dalgipa manderangba, niksenggipa manderangba ia products-rangko namnikani gimin uamangba ra·angenga aro am·atenga. Iachiba A·chik jatni ganding chinding tangdona gita man·a aro A·chik jatni ganding chindingko ripingna gita anga krenge kamko ka·angkugen ine anga sakantinan agana gita sika. Ia A·chikrangni ganarangko dokanio, songadamrango, kangal cholgri manderangni nokrangosa dokna nanganigimin, uarango nama nokrang dongjae mikka balwa dakani somairango ia ganding chindingrangko dokna namen neng·nikanirangko man·ronga. Aro basakobarangde kildingrang mikkachi mandape nosto ong·atanirangkoba man·a. Bang·bata ba·ra dokgiparangan an·tangtangni a·gilsakni gita dingtang dingtang kamrangko dake mingna noktangtango busy ong·a. Aro da·ode NREGS-rango kam ka·enga. Uni gimin uamang angni biapo jinma apsan dongdame mingna iako dakna gitade neng·nika. Uni gimin angara medakskaa uamangni nokon loom-rangko install ka·skae mingna uamangko niroke mingna dokatskaenga. Aro uachin uamang an·tangtangni noktangtangni kamkoba ka·e aro ia ba·ra dokanikoba dakenba minggni kamrangkon changsano choliatna gita man·enga. Turalean dambebatgipa ong·genkon dokgiparangni gisepo da·o bilsi re·anggipa gana dokgiparangko replace ka·na gita uamang be·en bimangni gitaba bilakengani gimin aro mikronni gitaba namen ta·rake nikengani gimin uamang nambate dakna man·a gita nikenga. Uni gimin uamang ta·raken iako skie ra·aniko dakna man·aha aro da·o uamang ia ganako ba dakmandako dokna gita ta·rakaba ta·rakbatenga aro nambate a·bachenga gita anga an·tangde nikenga. Indake uni minggni songreanio miksonganirang gnang, chong·motan kangal cha·a sianiko aro kamgri ong·aniko tangdoatna, uamangni janggi tangani gadangrangko namdapatna aro A·chik jatni songsalko apalbatatna, jatni dakmanda baksa gitalgipa janggiko janggi tangani ong·achim. Uni Trendy Trady Instagram page-o jakchi sikgimin design-rangko nikna gita man·a aro ia page-o uni sikakoani bosturangkoba bi·atna man·a. Angni handloom products-rangko anga Trendy _tradi inenba Instagramo page donenga. Aro jemangan nie nina sika, uamangde ianona re·ange mingna browse ka·e nina man·gen. Aro uasanba ong·aigija, anga phone number-koba on·a, ua phone number-ona directly phone ka·enba, na·simang nanggenchim ong·a ong·ode angko contact ka·na gita man·gen. Da·o dipet anga order-rangko bang·en man·enga, aro sakanti angna support ka·enggiparangkoba anga mitelna gita nangnika. Aro iasanba ong·aija, na·simang angni products-rangko jakkale ba breenba angko sa·an ong·ja, indiba ia pilak neng·nike janggi tangenggipa manderangko namen dakchakani ong·engani gimin anga na·simangko dingtangmancha mitelna gita nangnika. Uandake jemangan ia products-rangoniko jekoba nangnikgenchim ong·a ong·ode, angchina phone ka·na gitaba man·gen, ba angni Trendy Tradi-ona DM ka·na gitaba man·gen. Aro uasanba ong·aija anga page-koba kulia, unigimin ia page-koba na·simang sandienba ua gitaba angko contact ka·na gita man·gen. Unigimin sakanti nisoenggiparangko anga bilongen mitelna gita aro mikkangchi A·chikni ganding chindingko ripingna krenge, kang·kariko kangchina gita anga mol·molna sika.